Bore da a chroeso i chi i'n gwasanaeth o Capel y Ffynnon o Eglwys Efengylaeth Bangor. Mae'n dda cael eich cwmni chi a da ni'n gweddio y byddwch chi yn mwynhau bendith a daioni Duw wrth addoli efo ni. Ac addoli yn wir ydy thema yn gwasanaeth ni y bore yma. Da ni dros yr wythnosau hyn yn ceisio edrych ar yn iechyd ysbrydol, ceisio rhoi rhyw fath o health check ysbrydol i'n gilydd, yn unigolion ac fel eglwys. Ac un peth sydd yn wir am bob Cristion iach ydy fod o yn addoli Duw, yn dad, mab ac ysbryd glân. Felly gadewch i ni wrando ar un o'r salmau, Salm 148. Mae'r salm yn agor trwy'n hannog ni i addoli neu i ganmol yr arglwydd. Ac wedi hynny, mae yna 4 cylch o ganmol fel petai. Yn y cyntaf, mae yna sôn am yr angylion a lluoedd Duw. Yn yr ail, da ni'n sôn am y lleiad a'r hael a'r ser, y pethau nes sydd fyny yn y gofod, iddyn nhw gael canmol Duw. Wedyn, yn drydydd, da ni'n edrych ar y ddeiar, ar y tywydd, a'r ddeiareg, ar y planhigion a'r anifeiliaid i gyd yn cael ei hannog i ganmol yr arglwydd. Ac yn olaf yn bedwerydd, y teulu dynol, deni yn frenhinoedd a phobl gyffredin yn cael yn hannog i addoli Duw. Salm 148. Molwch yr arglwydd. Molwch yr arglwydd o'r nefoedd, molwch ef yn yr uchelderau, molwch ef ei holl angylion, molwch ef ei holl luoedd. Molwch ef hael a lleiad, molwch ef yr holl ser disglair, molwch ef nef y nefoedd a'r dyfroi sydd uwch y nefoedd. Bydded iddynt foli enw'r arglwydd, oherwydd ef a orchmynodd a chrewyd hwy, fe gwnaeth yn sicr beth bythaeth, rhoi sydd yn ddeddf na storir. Molwch yr arglwydd o'r ddeiar, chwi ddreigiau a'r holl ddyfnderau, tân a chenllys, geira a mwg, y gwynt stormus sy'n ifydd i'w air, y mynyddoedd a'r holl fryniau, y coed ffrwythau a'r holl gedrwydd, anifeiliaid gwyllt a'r holl rai dof, ymlusgiaid ac adar hedegog. Brenhinoedd y ddeiar, a'r holl bobloedd, tywysogion a holl farnwyr y ddeiar, gwir ifainc a gwiryfan, hynafgwyr a llanciau neu blant. Bydded iddynt foli enw'r arglwydd, oherwydd ei enw ef yn unig sydd ddyrchafedig. Y mae ei ogoniant ef uwch law, deiar a nefoedd. Mae wedi dyrchafu corn ei bobl. Ef yw moliant ei holl ffyddloniaid, pob Israel sy'n agos ato. Molwch yr arglwydd. Gadewch i ni neu felly ganmol yr arglwydd gyda'r holl rai hyn. Fenaid cod, bendithiad y greawdwr, ef yw dy arglwydd, ef dy gyfaill triw, araf i ddig, cyfoethog mewn trigaredd, molad y geidwad, Iesu. Oh
Mae'n braf cael eich cwmni chi'r plant unwaith eto, a dyn ni newydd ganu emyn y dydyn ni. Yn wir, un o'r pethau dyn ni'n neud, yr reit aml yn y capel ydy canu ynde. Dwi'n gwybod fod sawl un ohonoch chi'n hoffi canu, a dwi eisiau chi feddwl rwan, pam yn bod ni'n canu yn y capel fel yma? Chymod, weithiau dyn ni'n canu achos bod ni'n hapus. Mae hyn yn wir amdano chi a fi yn dydy. Weithiau mae canu'n gallu gwneud i ni deimlo'n well hyd yn oed, ac felly pan dyn ni'n hapus, dyn ni'n gallu canu. Canu adre, canu yn yr ysgol, canu pan dyn ni allan a chanu yn y capel. Weithiau, dyn ni'n canu mwyn dangos i bobl bod ni'n gallu canu, ynde? Mae'r rhain mynd i cystadlu mewn eisteddfod, a dwi'n siŵr bod rhai o'noch chi wedi cystadlu ac wedi gwneud yn dda yn yr eisteddfod. Da ni'n canu mwyn i rywun yn clywed a bod nhw'n gallu dweud mae ni ydy y rhai sydd wedi canu ore. Da ni'n canu fel yna weithiau. Fel arfer, pan da ni yn canu, da ni'n canu mwyn i bobl eraill glywed yn dydyn ni. Dych chi weithiau mewn cyngerdd ysgol yn canu, a dwi'n siŵr mae un o'r pethau dych chi ydy bod dad a mam yn y gynulleidfa yn eich clywed chi a bod nhw'n meddwl bod chi'n canu yn dda. Ar ddiwrnod pen-blwydd, da ni'n canu i un person ydyn ni. Da ni'n canu pen-blwydd hapus i ti i un person, yr un sy'n cael ei ben-blwydd neu phen-blwydd mwyn iddi hi deimlo bod ni'n hapus ac iddi hi fod yn hapus bod hi'n cael ei phen-blwydd. Fel digwyddodd wythnos yn ôl dwi'n siŵr wrth i Elain gael ei phen-blwydd yn 4 oed. Wel, pan da ni'n canu yn y capel, da ni'n gallu gwneud hynny achos bod ni'n teimlo'n hapus fod Duw yn caru ni, ie. Ond yn arbennig, da ni eisiau i Dduw gael yn clywed ni yn canu. Oherwydd mae'r Beibl yn deud wrthon ni y dylen ni ganu iddo fo a dylen ni ganu amdano fo. I ddweud y gwir, mae'r Beibl yn deud ni fod Duw wrth i fodd yn clywed ni yn canu. A mae'n arbennig o hapus pan fyddwn ni'n canu'r geiriau mae o wedi i rhoi i ni. Pan fyddwn ni'n canu adnodau o'r Beibl. Oherwydd mae'n gwybod fod yr adnodau hyn yn mynd i fod yn help i ni wrth i ni geisio i ddilyn nhw. Felly, da ni am canu un o'r adnodau yma rwan. Mae ffrind i ni sydd i ddigwyr mewn ewyrth i rai o'n chi sy'n gwrando bore yma dydy. Aled, mae o wedi gwneud sawl can i ni fedru canu adnodau o'r Beibl. A da ni am glywed Aled a'r plant yn canu a gallwch chi ymuno efo ni hefyd os ydych chi'n gwybod y gan. Ac ar ôl hynny, mi fydd Hywel yn y darllen o Efengyl a Phennod 4 hanes am yr arglwydd Iesu yn cyfarfod gwraig arbennig. Ac yn ertheu as i ef. Ac yn ertheu as i ef. Ymgryfewch yn yr eglwys. Ymgryfewch yn yr eglwys. Ac yn ertheu as i ef. Ac yn ertheu as i ef. Ymgryfewch yn yr eglwys. Ac yn ertheu as i ef. Ymgryfewch yn yr eglwys. Ac yn ertheu as i ef. Ymgryfewch yn yr eglwys. Ymgryfewch yn yr eglwys. Ac yn ertheu as i ef. Ac yn ertheu as i ef. Darlleniad yn dod o Ioan Pennod 4 ac adnod 1 hyd at 26. Roedd y Phariseiad
wedi dod i wybod fod Iesu yn ennill ac yn bedyddio mwy o ddilynwyr na Ioan fedyddwyr, mae'r disgyblion oedd yn gwneud y bedyddio mewn gwirionedd, dim Iesu. Pan glywodd Iesu am hyn, gadawodd Jwdea yn mynd yn ôl i Galilea. Ar y ffordd, roedd rhaid iddo basio drwy Samaria. Aeth i bentref o'r enw Sychar yn ymyl y tir enwog roedd Jacob wedi rhoi i'w fab Joseph ers talwm. A dyna lle roedd Ffynnon Jacob. Roedd Iesu wedi blino'n lan, ac eisteddodd i orffwys wrth y ffynnon. Roedd hi tua chanol dydd. Daeth gwraig yna i godi dŵr. Samariad oedd wraig, a gyfynodd Iesu iddi. Ga i ddiod gen ti? Roedd ei ddisgyblion wedi mynd i'r dre i brynu bwyd. Iddew wyt ti, meddai wraig. Sut allu di ofyn i mi am ddiod? Dwi'n wraig o Samaria. Y rheswm pam wnaeth i ymateb fel yna oedd fod Iddewan fel arfer yn gwrthod defnyddio'r un llestri a Samariaid. Atebodd Iesu, tasa ti ond yn gwybod beth sydd gan Dduw i'w roi i ti, a phwy ydw i sy'n gofyn i ti am ddiod. Ti fyddai'n gofyn wedyn, a byddwn i'n rhoi dŵr bywiol i ti. Syr, meddai wraig, ble mae'r dŵr bywiol yma sydd gen ti? Does gen ti ddim bwced i godi dŵr, ac mae'r pydew yn ddwfn. Wyt ti'n meddwl dy fod ti'n fwy na'n tad ni, Jacob? Jacob roddodd y pydew i ni. Fe oedd e'n yfed y dŵr yma a'i feibion hefyd a'i anifeiliaid. Atebodd Iesu. Bydd syched eto ar bawb sy'n yfed y dŵr yma, ond fydd byth dim syched ar y rhai sy'n yfed y dŵr dwi'n ei roi. Yn wir, bydd y dŵr dwi'n ei roi yn troi'n ffynnon o ddŵr y tu mewn iddyn nhw, fel ffrwd yn llifo i fywyd tragwyddo. Meddai wraig wrtho, Syr, rho beth o'r dŵr hwnnw i mi. Fydd dim syched arnau wedyn, a fydd dim rhaid i mi ddal ati i ddod yma i nôl dŵr. Yna dywedodd Iesu wrthi, dos i nôl dy ŵr, a thyr dy nôl yma wedyn. Does gen i ddim gŵr, meddai'r wraig. Ti'n iawn, meddai Iesu wrthi, does gen ti ddim gŵr. Gwir yw, dy fod wedi cael 5 o wir, a ti ddim yn briod i'r dyn ti'n byw gyda ti bellach. Ti wedi dweud y gwir. Dwi'n gweld dy fod ti'n broffwyd, Syr, meddai'r wraig. Dweda wrtho i, roedd ein hanafiaid ni'n Samariaid yn addoli ar y mynydd hwn. Ond ychyr i Ddew yn y mynydd mae Jerusalem ydy'r lle i addoli. Atebodd Iesu. Cred di fi, mae'r amser yn dod pan fydd pobl ddim yn addoli'r tad yma ar y mynydd hwn nac yn Jerusalem chwaith. Dych chi'r Samariaid ddim yn gwybod beth chi'n ei addoli go iawn. Dyn ni'r Iddewon yn nabod Duw dyn ni'n ei addoli, a mae drwy'r Iddewon mae achubiaeth Duw yn dod. Ond mae amser yn dod, ac mae yma'n barod, pan fydd ysbryd Duw yn galluogi pobl i addoli Duw fel y mae mewn gwirionedd. Pobl sy'n ei addoli fel hyn sydd gan Dduw eisiau. Ysbryd ydy Duw, ac ysbryd Duw sy'n galluogi pobl i addoli Duw fel y mae mewn gwirionedd. Meddai wraig, dwi'n gwybod fod y Meseia, sy'n golygu yr un wedi eneinio'n frenin, yn dod. Pan ddaw bydd yn esbonio popeth i ni. Fi ydy meddai Iesu wrthi, yr un sy'n siarad â thi. Gadewch i ni roi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Dduw holl a lluog. Dyn ni'n plygu gydyfron y bore yma o'r newydd, yn ddiolchgar a fod y drws ar agor i'r rai fel ni gael dod i geisio dy wyneb di. Dy fod ti yn trigo yn y nefoedd
eto rwyt ti'n agos at y rhai iselu calonau. Ac felly, da ni y bore yma yn hyderus yn bod ni'n cael gwrandawiad, hyd yn oed wrth orsedd y nef, am ond bod ni'n dod trwy heiddiant yr arglwydd Iesu Grist, ar hyd y ffordd o'r wyt ti wedi i gosod i lawr, i bechaduriad edifeiriol, gael cymdeithas a dyw'r nefoedd. Da ni'n diolch ti o'r newydd o Dduw Tad am y cynnal sydd wedi bod arno ni trwy'r wythnos sydd wedi mynd heibio. Wythnos sydd wedi bod yn gythryblus yn hanes y byd mewn sawl ffordd. Ac eto un lle da ni wedi cael ein cadw a lle da ni wedi profi dy fendithion di. Arglwydd, da ni mor ddiolchgar fod dy gariad yn ymestyn mewn cymaint o wahanol ffyrdd at y ddynolryw, a da ni'n diolch am y gras cyffredinol hwnnw, sy'n golygu fod y glaw yn dyfrhau'r ddeiar, yr haul yn gwenu arno ni, a ni'n cael byw mewn iechyd ac mewn cymdeithas yn profi mesur o ddiogelwch. Da ni'n ymwybodol iawn bod llawer o bobl y dyddiau yma mewn pryder ynglyn â'r afiechyd sydd wedi ymledu trwy'r byd, ac eraill yn gofidio Dduw Tad am bob math o wahanol amgylchiadau. Ac eto mae dy ras yn cyffwrdd bywydau pob un ohono ni mewn rhyw ffordd. Ond yn arbennig, da ni'n diolch i ti am dy ras yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n diolch o Dduw Tad fod yn Iesu Grist rhyw drysor na tydi'r byd ddim yn gallu i ddwyn oddi arno ni. Da ni'n diolch fod yn Iesu Grist un sydd yn waredwr i ni. Un sydd wedi dod nid mwyn cael ei wasanaethu ond i wasanaethu ac i roddi ei einiau sy'n brydwerth dros lawer. Ar bore yma o'r newydd fe gara ni sylweddoli o'r newydd gymaint sydd angen i ni bwyso ar yr arglwydd Iesu Grist o awr i awr, o funud i funud. Da ni felly'n dod yn gofyn i ti faddau ni'n beie, a da ni'n gofyn o Dduw Tad a wneud i trwy dy drigaredd siarad efo ni y bore yma trwy'r gair fel yn bod ni'n gallu dy garu di'n well. Da ni'n cyflwyno'r byd yn ei angen yn gweddio Dduw Tad unwaith eto dros yn Llywodraeth yn San Steffan a'r Llywodraeth yng Nghaerdydd. Gan ddymuno Dduw Tad a fod i'n rhoi doethineb a gras iddyn nhw i wneud yr hyn sydd yn gywir mwyn i'r gwan a'r difreintiedig gael ei amddiffyn ac mwyn i ni fyw mewn cymdeithas heddychlon. Da ni'n gweddio dros meddygon a'r nyrsys wrth i'r pwysau gynyddu unwaith eto yn yr ysbytai ac yn gweddio dros y gyfalwyr a rhai hefyd o Dduw Tad sydd ar hyn o bryd efallai'n alarwyr oherwydd y pandemig. Da ni'n mynd anghofio Dad y gofid sydd yn Ffrainc ar hyn o bryd a gwahanol wledydd yn ein byd lle mae terfysg yn amlwg. Cofia'n byd o feddyg da a'i flinderau. Ond o arglwydd cofia ni rwan wrth i ni blygu i wrando ar dair, gadair gair fod yn fwyd i'n heneidiau ni ac yn gymorth i bob un ohono ni. A da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist na arglwydd a'n gwaredwr da. Amen. O cyn i ni droi i fyfyrio yn y gair, gadewch i ni ganu emyn efo'n gilydd. A mae'r emyn yma yn gofyn ar i ni gael gwneud mwy na jyst clywed geiriau pregethwr. Da ni eisiau ein calonau gael eu cynhesu. Da ni eisiau profi Duw yn real yn tydyn ni. A felly, da ni'n canu fel yma am gymorth yr ysbryd glân. O arglwydd, dyro awel, a honno'n awel gref i godi fy ysbryd egwan o'r ddeiar hyd y nef. Yr awel sy'n gwasgaru y tew gymylau mawr, mae fenaid am ei theimlo, o'r nefoedd droed i lawr.
Bore yma, fe garon ni yn bod ni'n meddwl am eiriau ddarllenwyd gan Hywel yn gynharach. Os ydych Beibl gynnwch chi, yna trowch chi Efengel Ioan a'r bedwaredd benod ac adnod 23 yn arbennig i ni sylwi arni. Mae amser yn dod, yn wir y mae yma eisoes pan fydd y gwir addolwyr na ddoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd. Oherwydd rhai felly mae'r tad yn ei ceisio i fod yn addolwyr iddo. Efengel Ioan a'r bedwaredd benod ac adnod 23. Rwan, da ni wedi bod yn rhoi rhyw health check yn dydyn ni fel dwi wedi deud dros yr wythnosau dwytha. Fe gofiwch chi efallai fel ddar ni ddechrau yn meddwl am yn cymdeithas a'n gilydd. Mae'r Cristion yn rhywun sydd ddim yn Gristion ar ei ben ei hunan. Mae'n rhan o deulu ac yn gwneud yn fawr felly o gymdeithas efo Cristnogion eraill. Hwne peth cyntaf am yn iechyd ysbrydol ni. Yn ail, fe ddaru ni feddwl am yr athrawiaeth da ni yn gwrando arno ac yn ei gredu. I gael corff iach, rhaid gwylio be ydych chi'n ei fwyta, be ydych chi'n ei gymryd i fewn i'ch corff. Ar un modd i gael bywyd ysbrydol iach, rhaid ni feddwl am yn diet ysbrydol. Be ydyn ni'n ei gymryd i fewn i'n meddyliau ac i'n calonau? Pa fwyd ysbrydol rydyn ni yn ei fwyta? Wel, heddiw, da ni'n troi at drydedd elfen o fywyd y Cristion, sef addoli. Mae'r Cristion yn un sydd yn addoli Duw. Mae addoliad yn rhan fynyddiol o fywyd pob Cristion iach ac yn yr eglwys fore. Un o'r pethau cyntaf da ni'n gweld amdanyn nhw ar ôl dydd y Pentecost oedd bod nhw'n ymgasglu at ei gilydd i addoli ac i foli yr arglwydd. Ac yn syth mae rhaid deud rhai pethau pan dwi'n sôn am addoli, rhaid amodi y cyfan yn does. Oherwydd, nid mynd i'r capel ydy addoli. Weithiau, da ni'n sôn am fynd i'r capel fel mynd i addoli, ac wrth gwrs mae yna elfen o wir yn hynny, ond mae gwir addoliad yn llawer mwy na mynd i'r capel. A nid canu emynau a chaneuon ydy addoli. Yn aml mewn cyfarfodydd Cristnogol, mi glywch chi rywun yn dweud, da ni am gael cyfnod o addoli. A be mae hynny'n ei olygu ydy, wel, da ni'n mynd i gael amser o ganu ac falle chydig o weddio ynghyd â'r caneuon emynau. Ond mae addoli Duw yn llawer iawn mwy na hynny, bod canu'n rhan ohono fo dwi'n siŵr. Rwan ar un olwg, fe gymwn ni sawl bregaeth i ddelio efo'r testyn yma, ond dwi jyst am agor y drws gan ofyn ar eich chi feddwl wedyn ynglyn â'r cyfan. Ac i wneud hynny, da ni'n troi at hanes Iesu efo'r wraig yma wrth ffynnon Jacob. A gofiwch chi, mae'n siŵr, fel oedd Iesu wedi dod ar draws y wraig yma, oedd o ar deuddeg ar daith o Jerusalem i Galilea. Ac bod Iddewon yn reit aml oedd nhw'n cymryd rhyw bypass yn ytrach na mynd trwy Samaria, mi fydden nhw'n mynd dros yr Iorddonen ar yr ochr ddwyreiniol mwyn mynd o Jwda yn y de i Galilea yn y gogledd. Ond mi oedd yr arglwydd y tro yma efo'r deuddeg wedi mynd yn syth trwy Samaria. Ac wrth fynd trwy'r canol, dyma nhw'n aros wrth dref Samaria, a tra oedd y disgyblion wedi mynd mewn i'r dref i chwilio am ychydig o fwyd, fe arffwysodd Iesu wrth y ffynnon yma. A'r wraig yma'n dod allan i nôl dŵr. Ac wrth i Iesu ddechrau sgwrsio fo hi, wel, dyma fo'n rhoi i fus a rhywbeth hynod o bersonol y mywyd y wraig. Dyma fo'n deud wrth i, dos adref, galwd y ŵr a thyrd yn ôl yma. Aethau'n ateb, wel, nid oes gen e fwr. Medda Iesu wrth i, dywedais dy gwir wrth ddeud nid oes gen e fwr, oherwydd fe gefaist 5 o wir ac nid gŵr i ti yw'r dyn sydd gennyt yn awr. Rwyt ti wedi deud y gwir am hyn.
oedd wedi rhoi Davies ar bwynt digon sensitif yn ei bywyd hi. Ac yn ddigon naturiol, mae hi am symud y sgwrs o'r fan honno. Felly mae'n defnyddio diversion tactics. Mae'n mynd i sôn am rhywbeth sydd wedi bod yn dipyn o gynen rhwng pobl Samaria a'r Iddewon ar draws y blynyddoedd. Y ffordd iawn o addoli Duw. Roedd yr hanafiad, meddai hi, yn addoli ar y mynydd hwn. Oedd mynydd Gerisym ger Samaria. Ond yr ydych chi'r Iddewon yn dweud mae yn Jerusalem y mae'r man lle dylid addoli. Ac wrth ymateb iddi, dyma Iesu'n dweud rhai o'r geiriau mwyaf dwfn, mwyaf arloesol am addoli yn yr holl Feibl. Y geiriau dyn ni eisiau edrych arnyn nhw rwan. Mae'r amser yn dod yn wir yma eisoes pan fydd y gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd, oherwydd rhai felly mae'r tad yn ei ceisio i fod yn addolwyr iddo. Ti eisiau gwybod am addoli? Wel, dyma ni fan yma. A beth cyntaf dwi eisiau chi sylwi arno fo ydy, mae Duw yn ceisio pobl i'w addoli. Rhai felly mae'r tad yn ei ceisio i fod yn addolwyr iddo. Mae Duw am gael pobl i'w addolio, i sôn am ei fawredd a'i ogoniant a rhyfeddod i berson a'i waith. Mae am i bobl wneud yn fawr ohono fo. A pe bynnag mae pobl Dduw wedi bod yn agos ato fo, maen nhw wedi bod yn ei addoli mewn gweddi, mewn can ac mewn gwahanol ffyrdd. Maen nhw wedi bod yn teimlo'r awydd i ganmol Duw. Ond mae yna gwpl o bethau falle gallwn ni ddeud i ddechrau. Achos dwi'n siŵr bod ambell un yn mynd i deimlo'n anghyfforddus pan da ni'n sôn fod Duw eisiau i bobl i addoli fo. Hynny pan da ni'n clywed rhywun, rhyw berson, rhyw leidydd neu rhyw celebrity yn dweud, drychwch arna i, tydw i'n wych, tydw i'n ffantastig, does a neb cystal a fi. Yna, da ni'n dueddol o feddwl, wel, dyna berson balch. Dyna berson hunan ganolog. Mae'n rhywbeth anifer yn does ynglyn â rhyw berson sydd jyst yn meddwl amdano fo'i hunan ac eisiau gosod ei hunan yn y canol. Ydy Duw'n berson felly? Ydy o'n rhyw narcissist sydd yn mynnu bod pawb yn plygu iddo fo? Meddyliwch am ei eiriau fo ym mhroffwydoliaeth Eseia. Mae fi yw'r arglwydd, dyna fe enw, ni rodda fy ngogoniant i neb arall, na'n clod i ddelwau cerfiedig. Ydy Duw yn berson mor sensitif, mor falch, mor ansicr ohono fo'i hunan, fel i fod o eisiau i bawb blygu iddo fo? Wel, nad i wrth gwrs ddim. Rwy'ch mi ddweud cwpl o bethau am hyn. Y peth cyntaf, da ni gyd yn addoli rhywbeth. Mae'n rhan o natur dyn i fod yn addolwr. Mae pob un ohono ni'n mynd i osod rhywbeth i fyny fel yr un peth sydd yn cyfri yn fwy na dim arall yn ein bywyd ni. Yr un peth da ni'n ei wasanaethu, yr un peth da ni'n ei drysori yn fwy na dim. A prynau, da ni'n plygu ar ein gliniau ger ei fron a'i peidio, da ni yn ei addolio. Da ni ddim angen rhyw ddelw i blygu iddo fo, na. Chi'n cofio stori Charles Dickens, A Christmas Carol. A fanne oedd arian wedi mynd yn dduw i Scrooge yn doedd. A dyna oedd holl gyfeiriad i fywyd oedd cael mwy a mwy o arian. A'r cyfan yn troi o amgylch wneud elw. A mae yna bobl felly heddiw yn does. Bydd eraill yn cymryd rhywbeth arall fel yr un peth maen nhw'n amfyw ei fwyn. Profiadau, enwogrwydd a statws, rhyw. A rai pobl yn cymryd eu plant fel yr un peth a maen nhw'n gwneud pob dim ei mwyn nhw, mwyn iddyn nhw gael bod yn fawr. A maen nhw'n troi yn addoliad.
Llawer ohono ni dwi'n credu yr un Duw mawr yn bywyd ni ydy ni yn hunain y fi fawr yma. Chi'n gweld, da ni wedi cael yn creu yn bobl sydd yn gorfod gosod rhywbeth fel y peth mawr yn bywyd ni, y cymhelliad mawr i'n gwthio ni ymlaen i wneud rhywbeth neu i fyw mewn ffordd arbennig. Mae Iesu'n sôn weithiau am drysor yn calon yn tydyn ni. Yr un beth da ni'n teimlo, sa ni'n colli hwn, yna mi fydde bywyd ddim gwerth i fyw. O chi'n gweld, os da ni gyd yn addoli y rhywbeth, beth sy'n mynd i fod loni yn calon ni? Yr unig beth sy'n mynd i wneud ni'n gwbl ddedwydd, yn gwbl fodlon, yn gwbl hapus, ydy cael y gwrthrych gorau. Y gwrthrych gorau i lenwi'n calon ynde. Yr un mwyaf rhagorol, rhywbeth gwerth ei addoli, gwerth ei ddilyn. Neu falle ddylen ni ddim dweud rhywbeth, ond rhywun gwerth ei addoli. A'r un person uwchlaw pob person arall sydd gwerth ei gymryd fel trysor yn calon ni ydy Duw. Mae Duw'n gwybod mae'r un sy'n mynd i rhoi mwyaf o foddhad i ni, mwyaf o lawenydd, mwyaf o fodlonrwydd i ni, ydy i gael o i hunan yn ddiw i ni. Mae'n egwyddor sy'n amlwg yn byd ni dydy, bod rhywbeth gwell yn rhoi mwy o bleser na rhywbeth gwaeth yn dydy. Mae cinio Nadolig yn rhoi llawer iawn mwy o bleser i ni na rhyw frechdan sych yn dydy. Yr un sy'n boddhau cerddor yw clywed neu chwarae'r gerddoriaeth orau. Yr un sy'n llawenhau calon cariadon ydy cael rhoi i hunain i'w gilydd ynde. Pan mae yna ŵr a gwraig yn priodi ac yn rhoi hunain i'w gilydd. Dyna rhyw uchafbwynt yn ei bywydau lle maen nhw'n cael boddhad a llawenydd ynde. A'r un sy'n mynd i roi'r profiadau gorau, y bodlonrwydd mwyaf, y tangnefedd a'r llawenydd uchaf i rai sydd wedi cael yn creu i gael perthynas â Duw, ydy Duw ei hun. Bydde i Dduw yn cadw ni rhag i addoli yn golygu fod o'n yn hamddifadu ni o fendith i fod yn cadw ni oddi wrth y llawenydd mwyaf. Felly mae Duw yn ceisio addolwyr. A'r ail beth wedyn i ni feddwl amdano fo ydy mae gwir addoli felly yn agwedd calon yn dydy. Nid mater o adrodd geiriau ydy addoli, neu canu y nodau cywir ydy addoli. I fynd nôl at Iesu ar y wraig yma. Oedd y wraig yma efo rhyw wacter yn ei chalon. Oedd hi'n chwilio am gariad ac oedd hi'n mynd at un gŵr ac oedd o ar ôl chydig wedi gwrthod hi ac wedyn at ail a trydydd ac oedd hi bod efo 5 wyr a rwan oedd hi'n gobeithio byddai'n cael cariad gan rywun arall oedd hi ddim hyd yn oed wedi briodi. Ac dyma hi wedyn wrth i Iesu roid i fys ar y gwacter yma'n ei chalon, dyma hi'n meddwl, wel os da ni am sôn am Dduw, beth am sôn am ble da ni fod addoli, sut da ni fod addoli Duw. A roedd y Samariad wedi arfer meddwl mae'r fynydd garisim oedd Duw i gael ei addoli. Oedd na allor wedi cael ei godi'n enwir, oedd na deml wedi cael ei godi'n a'r deml honno wedyn wedi cael ei chwalio ac oedd yn achos chwerwedd mawr rhwng y Samariad a'r Iddewon, achos oedd yr Iddewon yn dweud na. Yn Jerusalem, yn y deml lle oedd Duw wedi arwain Dafydd i baratoi a Solomon i adeiladu'r deml. Dyna lle mae Duw i gael i addoli. Ond mae Iesu'n dweud, na, mae yna gyfnod newydd yn dod. Nid y lle sy'n mynd i gyfri ddim mwy. Mae amser yn dod yn wir yma eisoes.
pan fydd y gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Ysbryd yw Duw. A rhaid i'w addolwyr addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Nid y lle sydd yn cyfrif, ond yr hyn sydd yn calonnau ni. Yn wir oedd Duw wedi cwyno o'r blaen fwy nag unwaith am bobl Israel oherwydd mae dyna oedd ar goll oedd eu calonnau nhw ddim yn agos ato fo. Mae'n deud ym mhroffwydoliaeth Eseia. Mae'r bobl hyn yn esau ataf a thalu gorogaeth i mi a geiriau yn unig. Ond eu calon ymhell oddi wrthif. A'i parch i mi yn y ddim ond cyfraith ddynol wedi dysgu ar gof. Chi'n gweld, nid defodau ydy addoli, ond rhywbeth sydd yn digwydd yn nyfnder yn henaid ni. Mae'r haul, y lleiad a'r sêr yn moli Duw trwy ddilyn y llwybr ysododd Duw iddyn nhw gan eu crewr ac i fyddhau i reolau disgyrchiant. Mae'r anifeiliaid yn datgan gogoniant Duw trwy ddilyn i greddf. Ond dyn ni'n wahanol. Dyn ni yn dewis gwneud rhywbeth yn sylfaen yn bywyd ni. A dyn ni'n deud, dyma beth sy'n fawr. Dyma beth sy'n cyfri. Dyma beth sy'n rhoi ystyr i fywyd. Ac os dyn ni'n deud, arian sy'n rhoi ystyr i fywyd. Os dyn ni'n deud, mae statws neu yn safle gyfforddus ni yn hynny, yna dyn ni'n gosod yn bryd ar y peth anghywir. Ond os dyn ni yn calonnau yn dewis yr un sydd werth i ddewis, yna dyn ni'n addoli Duw. Gallwn ddeud mae'r un berthynas fawr sy'n cyfrif uwchlaw pob dim perthynas arall ydy'n berthynas ni efo Duw. Dyn ni am wneud yn fawr ohono fo. Fedrwn ni ddim felly i gyfyngu i ryw adeilad a deud mae dim ond fan yna dyn ni'n gallu addoli Duw. Fedrwn ni ddim deud, wel, jyst am ryw awr ar ddysil bod ni'n dod at ein gilydd a wedyn bod ni'n addoli Duw. Na, mae'r Cristion iach a'i galon yn gyson yn cyrraedd allan at Dduw i ddiolch iddo fo, i'w ganmol o, i'w geisio fo. Mae'r Cristion yn gyson am wneud yn fawr o'i berthynas a'i grewr ac a'i weredwr. Felly mae gwir addoliad yn digwydd. Nid yn gyntaf pan da ni'n teimlo ryw emosiwn dwfn, bod emosiwn yn gallu dod wrth i ni addoli wrth gwrs. Mae gwir addoliad yn digwydd pan fydd yn hysbryd ni'n ymwybodol ystyried, daioni a rhyfeddod, mawredd, sancteiddrwydd a chariad Duw ei hunan. Yn calonnau, trwy ystyried a meddwl am y Dduw, da ni'n gallu dod i'w addolio mewn gwirionedd. A mae hynny'n golygu yn drydydd, mae uchafbwynt unrhyw addoli ydy yr efengil, ystyried yr efengil. Dyma'r hyn sy'n tynnu allan yn mawl, dyma'r hyn sy'n tynnu allan yn mawl yn fwy nag un dim arall. Wrth i ni ystyried mawredd Duw, ei ogoniant, ei ddoethineb, ei natur dragwyddo. Yn sicr, da ni'n gallu rhyfeddu at y Dduw. Ond gwir sail mawl y galon ydy fod wedi'n galw ni i berthynas efo fo ei hunan. A be wyddon ni, na'r peth bach oedd hynny. Dyna enghraifft oedd yng nghalon Dafydd wrth iddo fyfyrio pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dybysedd, y llwyr a'r sêr a roddais yn ei lle. Beth yw medrolen i ti gofio? A'r teulu dynol i ti ofalu amdano? Oherwydd, chi'n gweld, nid yn unig, da ni'n fach o ystyried mawredd Duw. Da ni'n ffôl o ystyried doethineb Duw. Da ni'n wan o ystyried galla nerth Duw. Ond ar ben y cwbl, da ni'n ddrwg
o ystyried sancteiddrwydd Duw. Pam ar y ddeiar fyddai Duw sanctaeth tragweddol am gael perthynas â ni? Ond dyna mae'n dewis i'w wneud. Ac wedi gwneud hynny mewn ffordd rhyfeddol iawn trwy anfon ei fab i'r byd i wynebu canlyniadau ofnadwy'n gwrthryfel ni yn ei erbyn. Yn oethineb Duw'r Tad, fe roddwyd trefn ar waith mwyn yn hachub ni a rhoi ni fywyd tragweddol. Yn rhegaredd a thosteri Duw'r Mab, fe weithredwyd y drefn ohono. Wrth i hwn oedd uwchlaw'r nef ddod a'i wneud yn ddim, yn faban y Methlehem, yn fab y Saer yn Nazareth, yn bregethwr tosturiol yng Galilea, ac yn abed drosto ni ar y Galfaria, ac am 2 awr yn hongian mewn poen a thywyllwch a chywilydd, cyn cael ei roi yn y bedd, ac yna codi'n fyw y 3 dydd. Ac yn hynerwch Duw'r Ysbryd Glân, mae calonnau ni'n cael ei bywhau, a nynne oedd yn feirw mewn cymweddau phechodau yn cael yn bywhau gyda Christ, a'n gosod i gyd eistedd gyda gefn yn y folion leoedd. A dyma'r hyn sy'n enyn mawl yn fwy na dim yn calonnau ni. Dyma sydd wedi bod yn peri i emynwyr restru rhagoriaethau aberth Crist, ynde? Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangael oes, bryd hyn, rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant synddo i gyd. Be di'r pethau yma o'i gymharu a gwir wrthrych addoliad? Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, twysog bywyd pur yn marw. Marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad nad anangof trafonefoedd wen yn bod. Chi'n gweld, mae hyn yn golygu nad peth i'w gadw i'r canu yn unig ydy addoli. Mae'n cynnwys y gweddio, y gwrando ar y gair yn cael ei ddarllen, y gwrando ar y pregethu ac yna ufuddhau i'r gair. Mae'r cwbl yn addoli a fedrwn ni ddim cadw yr addoliad i'r gwasanaeth yn y capel. Mae'n gorfod digwydd gartref yn dydy. Mi ddylen ni fod yn addoli gartref. Yn wir, mae yna gylch wrth ni addoli yn y cartref a chynesu'n calonnau gerbron Duw yn y cartref. Mae hwn yn bwydo fewn a gwneud yn addoliad ni ar y sul yn gymaint mwy cyfoethog. A wedyn mae'r addoliad pan dyn ni'n dod at yn gilydd yn bwydo fewn i'n addoliad ni gartref. A dyn ni wrth gofio cael cyfarfod efo saint eraill i ganmol yr arglwydd. Dyn ni wrth yn bodd gartref wedyn yn cael troi at Dduw mewn diolchgarwch. A wedyn, mae'n ymestyn yn fwy fyth i holl gylch bywyd. Nid jyst pan da ni'n dod at Dduw i ganu, i ddarllen iair, i weddio, i wrando arno fo, ond wrth i ni fyw yn bywydau. Fel hyn yr oedd Paul yn ei roed, a chi'n gweld yn Rhufeinied pennod 12 ar adnod gyntaf. Am hynny, rwyf yn ymbil arnoch gyfeillion ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly rhowch iddo addoliad ysbrydol, medde Paul. Rhan o addoliad yr Iddewon oedd cymryd aberth i'r deml. A dyn ni'n gallu rhoi yn bywydau i Dduw. A throi pob gweithred yn weithred o fawl i Dduw. Mi fedrwch chi droi gwen i gymydog yn weithred o fawl i Dduw, yn ffordd o ddeud wrth eich cymydog mor dda i Duw. Mi fedrwch chi droi golchi llestri yn weithred o fawl i Dduw wrth i chi ryfeddu at ei ddaioni fo. Gwers yn yr ysgol,
gwaith a gorffwys, i gyd yn y fywyd o wneud Duw yn fawr, o ddeud pa mor wych a pa mor ogoneddus ydy Duw. Dyna mae Isaac Watts yn deud yn ei emyn yn de. Mae fi a bersaf dy glod bob eilen sydd o dan y rhod, ac wrth fyfyrio ar dy waed, fe gwymp pob delw dan fy nhraed. Felly dyma chi gwestiynau i feddwl amdanyn nhw. Cwestiynau gobeithio bydd yn golygu bod chi'n gallu gweithio allan sut mae mywyd i'n gallu bod yn fywyd o fawl i Dduw. Beth ydy addoli mewn ysbryd a gwirionedd? Dyna ddydodd Iesu wrth y wraig yma o Samaria, do. Bod rhaid ni addoli Duw, y gwir addolwyr yn addoli Duw mewn ysbryd a gwirionedd. Be mae hynny'n ei olygu? Meddyliwch am hynny. Wedyn, meddyliwch, be di'r berthynas rhwng addoli gartref ac addoli yn y capel, neu addoli efo Cristnogion eraill yn yr eglwys? Be di'r cysylltiad rhwng y ddau? Mi ddydodd y rywun fod yn addoliad ni ar y Sul yn cychwyn ar nos Sadwrn wrth i ni baratoi'n hunain. Be di'r berthynas rhwng addoli gartref ac addoli gyda'n gilydd? Rwan, cwestiwn arall i chi. Yma ffordd mae gwrando ar bregeth yn gallu bod yn addoli. Nid jyst y canu, nid jyst y gweddio, ond y gwrando ar y bregeth. Sut mae hwnna'n gallu bod yn addoli Duw? A wedyn, beth am sut mae hwn yn ymestyn allan i'n bywyd? Sut fedrwn ni droi'n bywyd cyfan yn addoliad ysbrydol? Edrychwch eto ar Rhufeiniaid pennod 12 ar adnod gyntaf a meddwl be mae hynny'n ei olygu yn eich bywyd chi. Wel, gobeithio bod hwnna'n ysgogi'ch meddwl chi. Ac wrth gwrs, fedrwn ni'n gorffen heb yn bod ni yn gweithredu'r hyn dwi wedi ddeud, sef yn bod ni'n canu mawl i Dduw. Gadwch i ni ganu efo'n gilydd emyn a chanmol yn harglwydd rhyfeddol. Fenaid, mola Dduw'r gogoniant, dwg dy drysor at ei draed, tua brofodd ei faddeuant, tua olchwyd yn y gwaed. Moliant, moliant, dyro mwy i'r gorau gaed.
Wel, diolch am ymuno efo ni heddiw. Gobeithio bod chithau yn profi bod eich addoli chi'n mynd i fod yn fwy ystyrlon ac yn fwy dwfn o ganlyniad i'r amser da ni wedi treulio efo'n gilydd. Gadwch chi ni roi'n hynny'n yng ngofal Duw. Arglwydd, gwna ni yn bobl addolgar. Rhai sy'n ffeindio rheswm yn gyson i dy ganmol di, ac i offrymu'n hynny'n yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gen i ti. Felly rhown i ti addoliad ysbrydol, a bydd eraill trwom ni'n cael gweld dy gariad a thras ar waith. Amen.